Maray pa, aramon niya to unyan sa DCGB. Nata, ano man dapat kong maaraman dyan? Ata, magdaog kita. Aramon niya to ang kakaibang mga impormasyon, mga istoryang mapapakinabangan baaguan panguntuhan. Totoo yan! Uya na ang programang Aramon Yato digdi sa DCGB. Kaiba si Mardela, Aramon Yato. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Buwan mga tugang maray na pagkaaga po sa Satuya Gabos. Out your name, wake up the town, Aldaw po kita mga tugang ning Biyernes. gonna hoot Pizza 14 kan bulan kan Nobyembre 2025. Madalion talaga ang panahon. Ano? this ain't no time. Kabangaan na naman mga tugang kan Nobyembre. Pasensya na po kamo medyo nahaloy-haloyan kita. Ta inabot ako mga tugang kan Oran. With you up there and me down here, I'm gonna knock Inabot ako kan Oran. Bati Kuya Nal, dali ako sa Barangay Pawa. the window too. Gano ka ngayon sa Pawa no? Nagano ka ngayon sa Pawa? Moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you Na pahapit kita mga tugang sa Barangay Pawa. Ta diyan pa lang tabi mga tugang sa Barangay Pawa. Kataning kan Pawa Cemetery. Diyan mga tugang planong ibugtak kan lokal na gobyerno kan Legazpi ining pet cemetery. let's count Kampusan to tabi mga tugang para sa mga ataman ng mga hayop, up in para sa mga ayam, para sa mga ikos. there. Nagkaigwanin groundbreaking ceremony ngunya na pagkaaga tabi Kuya Nald. Ring on your bell, Kaya duman ako hali on your window. sa barangay sa barangay Pawa. You don't come out tonight. Sakto kung kasurin tapos na sa event saka manag-oran. Ring and tap. I'm gonna knock and ring and O di ang sabi pinakainot ang Legazpi mga tugang sa probinsya kan Albay or maging ata sa Bicol region na mag-put up nin pet cemetery. Di ba? Sementeryo para sa mga atama ng mga hayop. Inda sana Kuya Nald kung pwede dyan maglubong kay atama na baka. Pero kadaklan mga tugang. So mga piga-ataman sa harong, ayam, ikos, di ba? Planong magbugtak din pet cemetery kan LG Legazpi. bell. In fact, nasa proseso na nga ni tabi mga tugang groundbreaking na duman sa Barangay Pawa. Mahiwas Kuya Dald. So area, mahiwas ang area. Tapigiling ko so area. Ang sabi ni Mayor Hisham Ismail, nagtagama ang lokal na gobyerno kan Legazpi nin 1.2 million pesos na budget This ain't no para sa ibubugtak na pet cemetery dyan sa Barangay Pawa. counting sheet. Nasa 1,000 square meter mga tugang ang hiwas kaini. There. Diba? And syempre magkakaigwa dyanin pagkukudal. Duman sa loob ng kudal, duman ang mga tugang sa pet cemetery kung saan pwedeng ilubong ang mga atama ng mga hayop. Diba? Bako sa na daw po ini para sa Legazpi kundi open po ini for public. And tap until you do. Diba? Magayon man na inisyatibo ta sabi nga ni kasubago sa oron-oron sabi ni Mayor Hisham kan nakaaging ang simana hali nga sa kuya sulati kong maestra may 15 mga tugang na atama ng mga ayam 15 Sheet. na ospital so saro sa mga atama ng mga ayam Near. Breathe langkawon subil kuya Nal binaabot na 100 plus thousand. on your door. Ring on. Hinapot, ano nga yung breed kan ayam na na-ospital? Aspin nga ya. If you Matibay man, ano? Matibay man. Regardless kung anong breed, yan Aspin, talagang inataman niya. Pirang bulan na daang nakakonfine ko yan sa ospital, sa veterinaryo, itong ayam, malanganin, nagsurobra 100,000 na ang bayaran. knock on your door, ring on your bell, tap on your Diba? Kaya sarong inisyatibong nahiling ko man magayon para digdi sa Legazpi. Iyan na pet cemetery. Tananata. Ang ibabaga sa tuya mga tugang
ang iba sa tuya, talagang halos pamilya na kung ituring ang mga ataman, Kuya Nald. Di ba? Ang iba nga ni, halos pigtuturing na nindang aki ninda, ang ayam, o kaya ang ikos. Kaya sa mga animal lovers, para sa mga nag-aataman talaga nin ayam o ikos o ano pa man, talagang pag nawawaraan sa indang ataman, makulog man, gani man sa nanawaran ki talagang kapamilya. Di ba? Makulog man sa parte ninda. At least matawan kidigdidad so ataman, pwede mong ipalubong mga tugang sa pet cemetery. So, mga 3 months from now databi mga tugang, posibleng mag-operate itong pet cemetery. So, by mga 2026 na siguro, maging fully operational. Iyan na pet cemetery dyan sa barangay Pawa, Tabi, Kuya Naldano. Hey little girl, this ain't no time to slow And syempre, may may kaakibat man sigurong bayad. Taan sabi, halatod mo na sa ordinansa diyan sa sanggunian panlalawigan na pinag-i-sponsor man ni Councilor Charlton Lahara. So mailing duman kung piraan na payment, tapos kung piraman ang kumbaga sharing kan LGU tapos kan barangay diyan sa barangay Pawa, di ba? Uuwi po ang News Manager and Director Mar de la Cruz. Si News Director Mar, tabi mga tugang, nagapahingalo pa ngunyan. Kay puwan niya man magpahingalo. Kay puwan man pangatamanan an salud. Diba? Good day po, Mr. Pasiguro Joshua Bino, aka ang lalaking walang mintis. O ako ang lalaking walang mintis sa pakikinig sa DCGB. From sign on and sign off, habang nabubuhay, loyal ako sa DCGB, pati OKFM. Condolence po, Sir George Bayona. Sabi ni Sir Alvin Uy. Diba? Ay man ang gadano, diyan sa kuya man po na pakidumamay siyempre kila Ma'am Brenda, sa iba pang paryenteng na bayaan ni Sir George Bayona, ang founding father mga tugang kan DCGB, ang nagdara kan commercial radio digdi ko yan sa Bicol region, di ba? Nagpuon tabi mga tugang istorya wired, kaya nga inapod na radyo balagon di ano pa, di wire ang pag-connect mo sa radyo hanggang sa yun ni mga tugang naging arog na kiningon yan, DCGB na, di ba? Inagihan nanin halawig na panahon, 67 years mga tugang, and wara ang DCGB kung wara ang entusiasmo ni Sir George Bayona na matawan nin entertainment ang mga taga-Legazpi, ang mga taga-Albay, ang buong Bicol region. Diba? Kaya dinaraan niya digdi sa tuya ang radyo. Kaya dakul man talaga ang nakakamidbid kay Sir George Bayona, founding father mga tugang kan DCGB. Diba? Si Rosemary Mulyasgo, sign off po ang DCGB 1 a.m. Di nasa Quezon City tabi mga tugang nakapatente si Sir George, and kung di ako nasa Salaang Lubong mga tugang Pitsa 15, diba? Sabado mga tugang, sabi ni 8811, Kuya Joshua, igwa katabi pig-alagaan na pet. Igwa? Pirme. Pero ano ako, sa uya kaya ko yan, sa harong me, dahil man talaga kami kiatama na ikos, buda ayam. Pero dahil ko aram ko nata, sa muya nagkakatripo ng mga ikos, dahil may aram kong sarain hali, buda kong karisisay ang may tagsadiri. Yaraw na pirmi sa harong, minsan, 2, 3, ang ikos na yaon na sa harong. Pero dahil man talaga kami ataman, naging ataman mi na sana. Talaminaog na sanang bigla sa arong mi. Buda mga mga ayam, ikaw man sa muki ayam na nagduman man, saro. Tapos ikos, tulo na atang ikos duman sa arong na para
barasay-basay. Kaya kung halimbawa ka mga tugang, may ataman ka mong ayamikos, talagang pamilya talaga ang turing, tugang, aki na ang turing. So talagang halos pamilya na talaga. Kung ang mga ang ayam, mga 12 years lang ata ang lifespan kayan eh. So pag naging operational na mga tugang iyan na pet cemetery digdi sa Legazpi, pwede po kamo dyan magpalubong. Bako yan, so dadaran mo naman sa atamos, ilubong mo naman. Bako, may proseso man tabi mga tugang. Garon siring kan sa tao. First time da po yan mga tugang na actually, igwa kay mga pet cemetery baga dyan, nga sa farm plate, igwa na dyan, pet cemetery, di ba? Pero first time na ang nagpadalagan is LGU ning pet cemetery. Dyan tabi yan mga tugang mahiling nindo sa Barangay Pawa. Pag ang direksyon niya mga tugang, kataning man sa nakan Pawa Cemetery, di ba? Pero so pet cemetery, makudalda po mga tugang sa palibot. Ang direksyon kayan, malaw ka rin sa Barangay Bugtong Quenald, sa may Sagrada, pero diretso ka hanggang Pawa. Tapos, duman sa Matiko ka sa wala, sa may palaog man kan, so anuhan ba dyan kay ATV, itong Your Brothers, mawala ka duman, tapos duro-diretso mo sa inutan, kataning kan Pawa Cemetery, iyan na, pet cemetery mga tugang, kan Legazpi City. So, groundbreaking pa lang. So, mga after 3 months dapo, mga tugang, an operation, sabi ni, sabi ni Mayor Hisham Ismail, mga 2026 na, sabi mga tugang, Bueno, ang detalye kan istorya dyan mga tugang sa 3rd District Canalbay. Nasa linya si Chief Jimmy Nasalita. Chief Jim, good morning. Yes, salamat Joshua. Maray na aga sa mga dagdag niya tong bareta. Very good. An assessment ni Vice Mayor Henry Calliope kan Pioduran sa incumbent congressman kan 3rd District Congressman Adrian Salceda kung saan maski durante kan panahon kan eleksyon magka-kontra-inkante sinda magkaralaban kung saan si Mayor Banji Arandia nasa kampo kan kalaban ninda sa grupo ni Congressman Salceda and si Vice Mayor sa kampo man ni Congressman Didi Cabredo alagad sa ngunyan magin sa laog kan lokal na gobyerno, local chief executive, Sangguniang Bayan, Unidad, Urubod Sinda, dainin kolor-kolor politika tabi Joshua, nagtatrabaho, naguhuroron sinda sa ngaranin programa, asin na mga proyektong pangkauswagan, gilid an politika. Basta sa karahayan, dahil sinda ni na mga pinagsabing mga pag-ulang o kung ano man na bagay, dahilan ta very good man an sa indang alkalde sa persona ni Mayor Banji Arandia. Sa level kan congressman kan 3rd District, thumbs up an vice alkalde si Congressman Adrian Salceda after Bagyo 1 nagaparisir tulos may daranin food packs, mga food packs. Tal kumusta man si Gobernador Noel Rosal nagpadaramanin na mga bagas. Asin ngunyan nga pinagsabi na may nade-develop na low pressure, advance ng may preposition ng bagas ang provincial government sa Pioduran. Sa madaling sabi Joshua, no politics sa Pioduran kung saan maski sinda dating magkaralaban, alagad sa ngunyan po sa alkalde, vice alkalde, congressman, gobernador, dahil na mga barriers kung kaya marhay na modelo ani pinapahiling kan na mga politiko liderato digdi sa Pioduran asin digdi sa 3rd Distrito Canalbay. Dangugunta si Vice Mayor Henry Calliope. Saan to yung banwa? Di ba ang congressman kan 3rd District? Okay, very good. Kan saro pa sana, nagtala siya duman si mga food packs para sa mga evacuees. Labos na barangay tinawan niya na itong
Adria. Very good. So, Tapos, very good man, dahil ang katuyang gobernador, dahil nagpapabaya. Nagpadara naman siya sa prepositioning in preparation kan bagyo naman yung kaso na 160 bags yata. sumunya naman After kan uwan, ayun na naman. nagtaw siya ki 100 bags, nagpadara naman sa ki 160. Yung prepositioning kasi, very good. Para, dahil naman kami nandito Sa nahiling ko tabi pa is, gari, wara mo niyan kulor-kulor, wara politika mo niyan sa Pioduran, tarapangan talaga nangyari. Eyo talaga pa Jimmy. Maski ako, Gobernador, congressman, although magkasiriblag-siblag ka na eleksyon, pero mo niyan, sararo. nagkasararo talaga kami. Very good. Sabi ko man bako naman panahon ng eleksyon, panahon ng trabaho, magkasararo kita. Ngunyan, Yan ang tingog kan na Vice Alcalde Henry Calliope kan Pioduran Albay. Yan tabi Joshua mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Chief Jing. Very good Actually, iyo talaga dapat, Kuya Nald, iyo ang dapat, just and right, nagibuhon. Pag arog kayo ng panahon, tawa da nga inin kalamidad, or sa arog kayo ng panahon na may inagyang tayo ng kalamidad, dapat talaga gilid ang gabos na politika. Gabos pag ang politika, Kuya Nald, ang pangako ka ng eleksyon, magsirbinin matanos para sa tao. Kaya talagang, pagkatapos ka na eleksyon, iyo ang pinakadapat talaga dyan. Ang serbisyo para dapat sa gabos. Ramas sa gabos na nasasakupan. Wara ni na kuruluran, di ba? Wara nin irisipan kung ini kaalyado o kuday ka nakaaging eleksyon. Di ba? Ang serbisyo mo, bako man sana para duman sa nagsuporta sa imo, ang serbisyo baga dapat sa gabos na tawong nasasakupan mo, ang dapat mong pagserbisyuhan, di ba? Kaya very good na makadangog ki mga arog ka na bareta. Tayo man talaga ang kunyan ang dapat na gibuhon nin sarong local official. Di ba? Dapat kung ano man ang bako ano ni kamiling ngayang bako magkairiba, may mga kung ano ng history or issue, di ba? Iyan ang maray. Di ba? Tayo man talaga ang dapat na mangyari para iyan sa tao. Di ba? Para sa tao. Dahil dapat ning pigpipili. Di ba? Dahil nang hirilingan kung ini nagsuporta sa ko o dahil. Di ba? Kampagpuon-puon pa sana, halos gabos man ng mga politiko, nagsasabi, nagdalagan ngayon ako para magserbisyo sa saindo. Kang nanggana, yun talaga iran dapat gibuhon. Wala na rin, mga puro-puro litikahan, color. Wala man kita sa peryahan na may color game. Diba? Ang serbisyo, dapat para iyan, mga tugang sa, para sa gabos. Ma-commercial kita, Kuya Nems? Diba? Diretso na, ma-commercial kita? Iyo. Mabalik lang kaming madali tabi mga tugang alas 11:42. An oras hatod sa Indokang Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Sa Uno Plus, kalidad na maaasahan mo. Serbisyong swak sa imo. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha.
Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Pratsiambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered junior high school, grade 7 to grade 10, senior high school, grade 11 to grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. I'm gonna knock on your door, ring on your bell, tap on your window too. If you don't come out tonight when the moon is bright, I'm gonna knock and ring and tap until you do. Bueno mga tugang, balik kita sa tuyang programa. Aramon Nyato, tabi mga tugang, minal daw ng Biyernes. Sabi ni Sir Alvin Uy, Sir Joshua, noorin tabi mabalik si VP Hen. God bless po. Ang aram ko tabi mga tugang, sa agang Sabado, matin sinda kang misa para kay Sir George Bayona. Tapos, mauli ata sinuligdi, I don't know kung Sabadong hapon or Domingo na tabi, ang pagbiyahe ninda pa uli. So, Lunes, yan nakaan si Sir Henry. Mga Lunes. Anyway, pagkaaga, baga naratang magmanito sa programang Anhapo, Morning Herit, tsaka Anhapot. Diba? Pagkahapon lang tabi mga tugang, ako man sunasusugo sa arine, sa Pinky on mo baby. So, pag Lunes, siguro, baka balik na sa normal na dalagan kan programming tabi mga tugang digdi sa DCGB. Baka Lunes, yaw naman tabi mga tugang si VP Henry. So, may anunsyo sa Daraga Albay, tabi mga tugang, magkakaigwa ni na satellite registration para sa preparasyon tabi ni mga tugang
kan Barangay and Sangguniang Kabataan Elections o BSKE sa 2026. November 2 baga mga tugang ang schedule kan BSKE. Di ba? So, gustong ipasabot kan na Commission on Election o kaya COMELEC sa Daraga ang election officer ta dyan, si Sir Andy Toledo. And sa local government, gusto man ipasabot na may schedule na tatabi mga tugang kan satellite registration para sa sa Daraga Albay. Sabi ni Sir Jeril, Sir JJB, morning, mauran-uran. Garimagayunan po sa newlyweds. God bless all over the world. Pag-araw kaning panahon talaga tabi Sir Jeril, yan ang mga paburon sa mga bagong kasalon. Sabi ni Sir Jerry, maray na udto yan sa mga taga-gugon. So sabi ko mga tugang sa Daraga, may pigpaluwas na mga tugang na schedule in satellite registration para sa mga residente dahil na mapasyar sa COMELEC office, dahil na mapasentro kan Daraga. So mga taga-COMELEC na mga tugang ang mabisita sa indong mga kanya-kanyang barangay. Iyo, so halabaon ng halabaon mga tugang na schedule kan registration. Kundi ako nasa sala, sundo pa ini sa Mayo. Baka naman kaan, dahil nakitang rason para sabihon na dahil ako nakahabol nga sa registration, tahalabaon ng mga tugang pigto sa tuyang talaan. Tapos, Sucomelec, nagpapasyar pa sa mga barangay. Diba? Kung di ka pananggad makapagparehistro, nasa sa mo na ang problema garo. Di sa Daraga, I don't know lang mga tugang sa ibang LGU, sa ibang munisipyo kung may satellite registration. Pero sa Daraga, so na-pick up tag impormasyon, ang venue kan registration, pag nagkaigwa na ki-satellite, tabi mga tugang na registration, sa mga barangay hall. Tabi, mapuon ang satellite registration sa aga. Sa aga, nakaschedule ang Barangay San Roque. November 15, 2025, satellite registration mga tugang sa Barangay San Roque. So mga taga San Roque na tayo pa nakapagparehistro bilang botante para sa barangay and SK elections, alatong tabi nindo mga tugang, so COMELEC, mapasyar sa indo sa aga, yaon sindo sa Barangay Hall. Sunod na schedule, November 21, sa Barangay Alcala. Pag November 22, duma naman sinda mga tugang sa Barangay Alubo. Pag November 28, yaon sinda sa Barangay Anislag. Pag November 29, yaon sinda sa Barangay Bagong Bayan. November 29, Bagong Bayan. Ang venue kan mga tugang sa Barangay Hulman sa Natabi. O suntuong ko nalagod na December. Ano sa schedule mga tugang kan pang December? December 5 sa Barangay Balinad. December 6 sa Barangay Banyadero. December 12 sa Barangay Banyag. December 13 sa Barangay Baskaran. Tapos December 20 mga tugang sa Barangay Bigao. So itabi ng schedule para sa November and December. Saka naman i-announce so pang January, taaloy-aloy pa man. O yan tabi mga tugang sa schedule O kung gusto nindo, pwede man digi sa COMELEC office. Taday man po yan nagkasarado maski may satellite registration sinda. Ang COMELEC office dyan sa Daraga, kataning mga tugang kan RHU. Sa gilid man sa natabi mga tugang kan Daraga covered court. Magkataraning-taning mo. Sa kataning kan RHU, tapos kataning kan municipal trial court. Para at least rehistrado ka pag nag-abot na ang barangay and SK elections. Diba? Aram mo kayo, sa kupig consider ko, saro sa pinaka-crucial, ang mga pigi-ilihirtang mga barangay opisyal. Tara nata, iyan ang inot tang pigdudulukan. Nata, kung may problema ka, makadulo ka tulo sa sarong congressman, o kaya makadulo ka tulo sa sarong senador, makadulo ka tulo kay Presidente Marcos. Dahil man, kung pag may problema ka sa tuyang
lugar sa tuyang barangay ang inutabagang pidulukan sa mga barangay opisyal. Kaya importante yon, crucial para sa kuya ang mga pigiilihirtang mga barangay officials. Diba? Kaya dapat pasiguro kita sa pagpili ng mga leader, lalo na sa barangay. Ang kapitan pati ko NMC, bagayan ang ang gobyerno baga may tulong sangay, legislative, sa mga congressman buda sa mga senador, judiciary, so to yung mga korte, tapos so executive branch, so presidente, taga-execute kan mga lay, di ba? Pero pag abot sa barangay, gabos yan, trabaho kan sarong kapitan. Sinda nagigibon ng mga ordinansa sa barangay, nagigibon ng mga lay sa barangay. Si kapitan pa ang executive, nagapautob ka yan. Di ba? Iyo pa ang judiciary ko yun. Pag may iriwal sa barangay, di ba? Huhusayon sa barangay hall, kay kapitan. Kaya importante yun, maray, ang mga tigpipilit ng mga tugang ng mga barangay opisyal. Magkakaigwa ka lang nin karapatan na makapilit ng leader kung ka rehistrado kang botante. Di ba? Obligasyon mo man iyan na magparehistro ka. Di ba? Kitagabos, may karapatan na magboto. Pero dahil ka man makaboto kung dahil ka nagparehistro. Kaya, habang may panahon pa, magparehistro kita mga tugang. So, itong nabanggit ko mga schedule, abangan po nindo. Basta ang venue po kaya ng mga satellite registration dyan sa Daraga, sa mga barangay hall, tabi, kan kada barangay, nadudumanan ninda. Sa ibang munisipyo, sa ibang city and municipalities, di ko lang sure kung may satellite registration, pero baka igwa, di ko lang aram kung sa idman an sa indang mga kanya-kanyang schedule. Abangan man po nindo sa indang mga munisipyo. Or kung duman ka mo mismo sa sa Comelec office, sa munisipyo po nindo, or sa city, sa indo. Diba? Maray na udto sa mga taga Sugod, baka kay Albay. Sa mga taga sa mga taga Sugod, maray na udto tabi sa indo dyan sa Bakakay, Albay. And sa mga taga Barangay Maruroy, kan Daraga Albay. Dyan ako dati nagbo-board QNMs sa Barangay, sa Barangay Maruroy. Ngunya, nagaanap ko ta kong boarding house sa Daraga. Kundi, dako lang boarding house, kundi di pisilon maghanap, kaya may bastanteng supply na tubig. Sabi ba kasubago ni Mayor Vic Perete, bak nga, December, ang panuga kang prime water, December, medyo magray-ray ang ang supply kang tubig. Bati, tigpatakot naman ni Mayor, na kung dahi pang mapakararayan, baka nga putulan naman nga kamang Mayor's K-permit, lokal na gobyerno. Yun talaga ang problema dyan sa Daraga. Tubig, mga tugang. So, grabe kaya, actually mga tugang, pag-abot sa quality, pero sa quantity, tubig, sufficient ang tubig na hali sa mga source, mga tugang. Maski ang prime water, nakakataram ka yan. Yung prime water dito sa Daraga, naghampang mga tugang sa Sangguniang Bayan. Supisyente ang tubig na hali sa source, tabi ko NMs. Nagkakaproblema lang, gulpi ang water leakage. So mga linya kan tubo, gulpi ang mga luho na nag-uula man sa mga tubig, paibabaw sa tinampo. Arog mga tugang dyan sa barangay Busay, sundo iyan sa barangay Banyag, gulpi dyan mga tugang ang mga nag-uula na tubig. Nag-aapaw, paibabaw sa tinampo. Water leakage, na around 59 to 60% ang non-revenue water, yugon mo, nauula sa mga tugang, dahil man napapakinabangan. Diba? Kaya, siyempre, talagang kulangan maabot na supply sa mga harong-harong. Buda, kung dakulot ang luho kan mayor na tubo, QNMs, minasirit iyan, siyempre, so pressure, kulang na, dahil na makaabot sa gripo. Ayun ang problema. Ang sabi ni Mayor Perete Kasubago, constant na pakipaguron sa prime water, ang sabi nga ni, kung dahil pangendo magkapakararay iyan, na servisyo nindo, baka nga bawian na kamo ki-permit. Pero ang panaga na mga tugang December, ilingon ta, kung magkatarapos-tapos mananggad, ma-repair ang mga dapat ma-repair.
and magmarayrahay ang supply kan tubig by December. Tagari napagal naman kakatsaga ining mga taga-daraga. Nagkakapirirot na ta siyempre ang pagbulos kan tubig by schedule. So yan tabi mga tugang na detalye niya to kan mga impormasyon. Oras na pala 11:59 na mga tugang. Bueno, sa pangaran po ni Sir Mar de la Cruz, ako po sa indong nakaibahan para mientras sa programang ini. Ako po si Joshua Bino, masunod na ang Bareta alas 12 kaibahan, si Sir Bert Nunez and Madam Gina Ritterly. Bakunang angat, serbisyong dapat, sa presyong abot kaya at matapat.